Tini Kanchanpur Agri Office o TTAADC hapangni bwkhaktwi mai sukmani machine tai twi tisamani motor rok bakjak kha. Aro narwai wngwi thangwi manjagwi kha TTAADC ni EM Boboranjan Reang tai juda juda adongrok. O salo TTAADC hapangni Kanchanpur SA office o songchajakmani bisingtwi beneficiary rokno yapharjak kha hukba khlai tini nangmani manwi khwnwi rok hukba bedekni bwkhaktwi. Hambai, tini o chwng chini ro chini Kanchanpur Superintendent Agriculture ni under o chwng keha distribution program tini khelaiha, simple moha mata rok kwrwi, are pho chwng simple kheno watwi phaimani bo ye, borok srak bo ino chwng ro mata manwi ek loge bok laiha. Khe ro 11 jona pump set machine 11 jona no distribute khe ha. Hinkhe bo rice mill dui jona. Khe bodi khe tini o chwng ro o keha Kanchanpur AC ni under o chwng chini agriculture department ni hoite o chwng manwi baha chini beneficiary rok Nuagang, Damsara, bishes khe brang aroni borok rok bodima brang kheto rok khe chanima hinkhe tre kwbangma brangni aro samung nangmani bai brang last year o chwngno je demand proposal hoi mon mote o chwng brangno taklai o bodi khe chwng khe riha. Khe brang prai deprive no abo area aboni bai phano brangno special khe quota khe bokma riha. Khe wngmi je mainangnai rokno pho je beneficiary rokno pho ang kisa muchungo bono je manwi mainangmo abono kaham khe jotno khe tongye jate abo bai nani kheto khetma ba jekuno fishery pho wngtho samung fishery ni samung pho wngtho abono kaje lagainai bai nang jotno khe kaham khe khelai di. Onek borok tongo beneficiary rok manwi maio government ni hoite o bangma maio kintu yago kha bo manwi pha pho yo adale khe abodi khe jate wngya nai manwi no government rimone ni uddesho ha chini krisok rok farmer rok brang tre brani je samung nangmo tre samung lagaiye brang develop wngnai ma aboni bai aboni uddesho se chwng manwi bao khe bai je manwi bao mo aborokno jotno khe tenai dorkar khe abodi khe chwng tre bwskang phano chini riyatma kwbangma tongo. Bo bosorni bo ortho bosor 2025-26 ortho bosorni scheme le phais phaiya kho. Tao se rang haphai tongkho. Khe next o tre bodi khe spray machine rok, tarpaulin rok, rice mill, pump set tre phainai. Aboni bade o chini plantation ni bangma program tongo. Khe tao bo to last year ni je balance sa fund tongmo, abo bai khe chwng rimo se. Khe bo ye tini o jerok chini Agri Standing Committee ni chairman, akhe chini roni party ni chini joto warriors rok, tini ro officially keha program no chini superintendent Kobir Babu khub active ro Kanchanpur o bung onek develop phano keha agriculture ni samungo bangma area o lai thanai year o bo onek kam ha khe distribution program phano state ni hoite phano program o ADC ni hoite phano program o abodi khe chwng boro protek bosor no khe bo khe Kanchanpur khe specially pangbai ro twi ma bo aboni kok no pasa ang clear khe mchu ma hwnkhe Kanchanpur keha no aini agri ni under o tongo. Baki Damsara hindi tre tre bibhinno aini area hindi phano aborok khe state ni under o mon bai ang aini jeta jurisdiction tongmo abo jaga o twi ang aini beneficiary rokno boro distribute ma khe phainse. Khe bo ye borok kuno misunderstanding wngnai ma kwrwi. Maumi Damsara rokni borok rokno ro twi ye Kanchanpur AC ni under o bau khe. Officially chwng niyom mote le Damsara no ba nai. Nuagang khe Nuagang area no ba nai. Are phipho public rokni subida ni mote o chwng actually bo manwi le ADC o thang lanai chwng khumo. Ba bo farmer rok thik thik chwng beneficiary matang khe pai khe borok le Agartala thang se manwi le ma lanai. Are pho chwng brano ron jora twi rimo le bole chwng chini borok rokno gari bara besi fare gari gura ni somosya tongo, bara ni besi somosya tongo, gorib borok rokni bai khokchwi nai hiye ang ron jora o twi ri phaimsi bo. Are khele nang bo manwi pho aro se thang lanai. Khe bo ye ang tre bisi kau sanai ya, tini je phainai joto bo watwi lungmo phano chini je boro program o maising phainai jotono phano khakchangmo yaphaio. Hwnkhe tre bisi saya bo aswk saya. Sir, paithago obono swngmung tongnai ba chwng kwbangma no nugo, jotono nugo, chwngbo nugo je TTADC under o yakhai ba chini Tiprasa amchoi bising rogo je hukbar khlai tongnai rok. Borok manwi kaiphuru rogo, mwkhwtwng thaikhwtwng kaiphuru rogo, nini sar hindi mungsa rina rwngya, obo manthokya, baksa ba scheme, government ni scheme maya wngwi baksa khai maya wngwi tongo, oboni tele nwng tamo sana muchung sa? Abo to naidi government thingyo scheme kwrwi longya, tongo, sar pho tongo, bibinno tongo, kintu chini borok khe asole chwng farmer no, thik no, krisok samungo chwng kam khe chanai no. Ar pho aboni je poddoti, abono chwng kaham khe siyakho. Aboni je taoni bangma je tao chini sar pho hindi, ma pho hindi, buktwi chara o khe buktwi dima mai kaikhe abo buktwi manwi no riyanai. Abo dima chini thingyo idea kwrwi kho. Aboni bai no chwng taklaio chwng program no tre besi barai rema hiye chwng program no larwkma twi. Biskango abo training nai, skill development training dei khe nongnai je farmer rok jate brang knowledge tongnai nangnai farming khe mani. Hinkhe chini borok to maximum huk khenai phone tho je tho tho chwng phosol le kheo thik no, plantation khe pho je khe pho success wngya. Karon khe chwng abo manwi no jotno khenai chwng aswk rwngya kho. Buktwi dima sar rikhe, jemon bamoni jorao, bphang thainmani jorao buktwi dima sar no riyanai nangnai, abo dima rok chini thingyo aswk idea kwrwi, aboni bai chini borok no first le chwng knowledge riyanai nang. Abo wngkhe se farmer rok brang lab mainai. Farming khe brang tre benefit mainai. Ang bai chwng naio, biskango training ni madhyome o chini borok rok jate jekuno brang farm khe mo tini a chara khuising phano krisok mane jotono farmer no nini fisheries khenai phongtho nini kheto khenai kuchoi chanai pho jotono farmer se krisok se. Hinkhe brang ni knowledge tongkhe se brang abono develop khe lamani. Jemon ta chwng fishery o a khuisi. Ek kani fishery o hwnkhe msa a khuisi anai chino abo chwng siya. Aboni bai chwng besi khuisi yo, otirikto khuisi mon karon a to ya ha. Hinkhe khorso khe besi tha, benefit khe kom maio. Abodima chini knowledge kwrwimoni karono chwng besi lab khe maya, abo bai chwng chesta khenai. Ebong khe phano tongo biskango training no barok riyanai ma. Jate chini farmer rok